Юлдаш радиоһы тәҡдим итә. Хайырлы сағатта республика бөтөсүбүз йодрык кебек бит. Фрезеровщиктың үс бармаклы йодрыгы бергә тупланһак көслөбүз. Хайырлы кез, сәлам барыгызга, хөрмәтле телевизор караучылар. Абайлыкты бер вакытта да югалтырга ярамай. Чөнки һәр бер хайырлы кез теләге артынан акса биреп тор әле дигән һорау яшенү ихтимал. Безнең иһә теләктәрдә шикләнергә кәрәкмәй, чөнки безнең кебек ихлас кешеләр генә бана ошо сәламләүде 13-нче тапкыр түгел, ә беренче дубльдан яздырган кебек йылы һәм мөләйим итеп әйтә ала. Хайырлы кис, дуслар, башлайык инде, Хөрмәтле тамашачылар, күрүегезчә, егеттәр генә түгел, Акбудатыбыз да кояшка кара янган, шуңа күрә бүген без Хайт кара юргам, тайт кара юргам дип сәяхәтебезне башлайбыз. Киттек. Ак юлдар бергә. Хидәгез мегеттер. Сирендер сәскә аткан. Иде генә түгел күрәбез. Әйе. Матурлык, хозурлык Тирәяқта гына түгел, Инстаграмда тулган ул сирендер. Әйе. Ә хәтерләйһегезме, бала сакта бәхетле булабыз дип сирендең 5 тажлыһын ашайтыргайнык. Бәхетһеҙҙәр эҙләйҙәр ул сирендең 5 этажлыгын. Мин мәсәлән улай хыялланмам. Бәхетлеләр эҙләйҙәр коттедждарҙың 5 этажлыгын. Шымыр дигән. Иштәгез. Сирендер йырлай башлады. Юк. Еге тапшырган балалар илай. Сыныпта шымһаң ишетелә ул. Әнә булмаса уларҙы дәртләндереп алайык әле. Ғәзиз әйт әле. Еңел бит еге тапшырыуы. Газиздән дәртләндерүсе сыҡмай. Гомумән, егеттәр, ҡыҙҙар, еге тапшырыу ул беренсе тапҡыр автомобилеңдең двигателен һүтеп йыйыу. Башың эшләһә, йыйып һүтергә мөмкин. Башта әлбиттә барыһа ла ҡурҡыталар, өйрәтәләр, әммә йырып сығырлыҡ мәшәҡәт ул. Тип әйтте, тип үҙ ғүмерендә бер ваҡытта да еге тапшырмаған кеше. Еге тапшырыу ғына түгел, двигателен дә бер тапҡыр да һүтеп ҡарамаған. Унда бөтәнеме японса яҙылған. Ә егыла бөтәһе үҙебеҙ аңлаған телдә яҙылған. Әйе, шуға күрә ҡурҡмайынса тапшырығыҙ. Уңыштар һеҙгә. Мен быйыл 20,000 тирәһе сығарылыш класс уҡыусыһы берҙәм дәүләт имтиханы тапшыра. Һәм шуныһы ла ҡыҙыҡлы, быйыл Башҡортостанда Мәғариф министрлығы хәбәр итеүенсә, күҙәтеүселәр штаты 2 тапҡырға арттырылған. Ҡыҫҡаһы, имтихан тапшырыусылар барығыҙға ла уңыштар. Өләсәйҙәр әйтмештәй, Хоҙайым тел асҡыстары бирһен инде һеҙгә. Һәм тел асҡыстарына ҡушып, тәүәккәллек монтировкалары һәм белем пассатижылары булһа ҡулығыҙҙа, киләсәктә бер йоҙаҡта һеҙгә кәртә була алмаясаҡ. Егет тапшырып филфак бөттөң бәлләһи. Әйе. Киләһе яңыныҡ имтихандарға һәм ғөмүмән имтихандарҙан һуң булған оло тормошҡа бәйле ул Халыҡара һаулыҡ һаҡлау ойошмаһы Сирҙәр исемлеген яңыртты. Уның яңы версияһында саманан тыш арыу һәм видео уйындар менән мауығыу урын алған. Яғни улар хәҙер рәсми рәүештә Сир тип таналасаҡ, 2020 йылдан алып ғәмәлгә инәсәк был исемлек. Эштән арыу, әгәр дә ауырыу тип, сир тип табылһа, тимәк, бишек йырын йырлай белгән табиптар кәрәк буласың. Беләһегеҙме ни ди? Терапия төрҙәре барлығы киләсәк ул саҡта. Көлкө терапияһы, мин-минлекте күтәреү терапия. Башҡаһы. Һәм ғүмән, әгәр дә мин эштән арып, ауылға ҡайтып, мунса инеп, ял итәм тиһәм, тимәк мин рәсми рәүештә больничный ҡағыҙ алырға тейеш булам. Эштән арыу, хәлһеҙлектең симптомдары нисегерәк була икән ул? Минеңсә, эштә ауырыуҙың иң юғары стадияһы, әгәр дә һин эштә ултырып та хатта контактта ултырырға хәлең юҡ икән һин. Сериалдар ҡарарға йәки. Эйе. Эштә бит ғәҙәттә кешеләр шуның менән була. Тимәк, һеҙ сирләйһегеҙ. Эйе. Тимәк, һеҙгә дауаланырға кәрәк. Эштән арымағыҙ. Юҡһа дауаханаға оҙатыуҙар ихтимал. Ай Аллам! Ай Аллам! Бына ошо юл төҙөүселәрҙең башын йүнәтергә ине эштән арыған кешеләрҙе дауалағансы.
Уларның да кәйефтәре, юлдары кеүек һикерә торган һәм һикертә торган. Бына әле көндәр эте тора бит инде. Был көндәрдә кемдәр рәхәт яшәй беләһегезме? Кемдә? Хатын-кызлар. Немец галимдары эте көндәрдең бер яхшы ягын тапкан хатын-кызлар өчен. Бакһаң, хатын-кызларның гүзәл заттарының эте көндә эшләү һәләте арта икән. Бигрәк тә итәп хисап эшендә. Һәм инде кешеләр менән аралашу юнәлешендә улар яхшы һөҗүмдә күрәтә. Чөнки бу тарихтан килгән. Капка алдында скамейкала утырып, бәпкәләрдә һанай-һанай күрше катыны менән гәп хатуга кайтып кала ул барыгы. Ә ни өчен ир егетләргә ул шулай тәэсир итмәй? Ә мин беләм ни өчен икәнен. Ни өчен? Чөнки безнең сәсләр кыскарак, кояш нурлары безнең миегә тизрәк үтеп инә. Был ике аңлыкты берләштереп нимә дип әйтергә була? Ир егетләр, әгәр эштән кайтырга теләһәгез, я арыным тигез, я эфе тигез. Вәт. Шәп аклану. Әйе. Арыным. Кайтты. Эте һәм мин арыным. Ә менә Салават калаһында бер катын. Киткән тик киткән. Эшенән. Ысынлап та Салават калаһынан 35 яшьлек кассир ханым үзе эшләгән банк кассаһынан 23 миллион сум урлап һыпырткан. Зым-зыя юк булган. Ул гына түгел, гаиләһе менән юк булган. Иң кызыгы шунда, интернет кулланучыларның буга тиклем булай берләшүен күргәнебез юк иде безнең. Чөнки бөтәһе лә бердәм тавыш менән был катынга теләктәшлек белдерә, уга уңыштар теләй, тапмаһалар яхшырак булыр иде дип язалар комментарийларда. Үзләренең хыялдарын тормышка ашыра дип уйлай был катын. Мугаенда. Мугаен шулайдыр да инде. Юк, монда кайһы бер кешеләр миллиардтап урлаганда 23 миллион гына инде диңгез өстендә бер кубик. Мин дә шул күпселек яклы дип әйтәм. Һәт кем яклы? Әмма күптәр ул бу адамга сарыһыдыктан барган дип язган була. Минеңчә, банкта өлкән кассир булып эшләгән кеше һәр хәлдә аслы туплы яшәмәйдер инде. Белмәйм. Банкир дуслар бар, улар мин банкир дип күкрәк хукаларда баймактан каймак алып яшәйдер. Хәзер хөрмәтле телевизор караучылар, кунагыбыз белән таныштыру. Һич шикһез, кунагыбызның йырдары һезнең тормышыгызның иң мөһим мәлдәрен ямьләгәндер ул. Тәүге очрашуларны, туйдарыгызны, бәлки хатта кемдер дөньяга килгәндер. Бу йырданы тыңлап. Һәм шулай ук ул һеҙгә йырҙарын башҡарып, концерт ҡуйып аҡса эшләгән. Миллионер түгел, әммә ярай уҡ бай. Ҡаршы алығыҙ бөгөнгө ҡунағыбыҙ. Хей, Башҡортостандың ат ҡаҙанған артисы Хәсән Усманов. Алло, Хәсән. Сәләм, беҙ килеп еттек. Сығамы? Нисек? Ага. Тәүге һөнәрең буйынса эшләп йөрөйһөң инде, тимәк. Ярай. Улайһа беҙ унда барабыҙ хәҙер. Ә тәүге һөнәре буйынса ул? Уҡығанда ул плотник сантехник булып эшләне. Ҡыҫҡаһы, Хәсәннең йырлауҙан тыштағы ла ниндәй һәләттәре бар икән дип баш ватаһығыҙ икән, беҙҙән айырылмағыҙ. Мына Гөлсен апай, бысыраҡ тулған икән, шуға Әйтәм, күпме ыҙаланым инде, һыуы аҡмай ҙа ҡуя. Аптырап бөттөм. Әлдә килдең әле, Хәсән? Ярай-ярай, саҡырып торғоҙ, ярҙам ҡулы һуҙма. Настоящий друг, на час. Филус, сәләм. Хәлдәр. Ярай-ярай, хәҙер ни, мин бер апайға ярҙам итеп үтәм дә, һуңынан килермен, яме? Ярай-ярай, пока-пока, хәҙер. Хәсәнме ул? Заказға китеп бара түгел. Хәсән.
Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Усманов Хәсәндә күрмәлегеҙме? Әйдә, рәхим ит. Хәсән аға, әйдә, рәхим ит. Яле, Яле иткән. яле Хәсән ултыр, ултыр. Машинаға ултыр. Эштәр уңдымы, Хәсән аға, юлдар уңдымы? Булды булай. Әйбәт. Һәм Хәсән ошондай хәлдәр еш кына була. Ну, еш кына тип, достар, таныштар шылтыраталар. Шуларның береһе мин. Меңәле барганым бар, Бер сәғәткә ир булып торалы тиҙәрме? бер сәғәткә Кемгәлер ир, кемгәлер ир түгел, әле мәүләп ҡуймағыҙ. Дуҫ. Друг на счастье диләр. Ҡыҫҡаһы, Хәсән ағай уҡығанда уҡ йырлап аҡса эшләп булмаясағын аңлаған. Мастер-строитель минең беренсе һөнәрем. Һинең дипломың да бар. Дипломым да бар. Сибайда уҡыным. Һәм инде әлбиттә ул миңә тормошта бик ныҡ ярҙам булды. Атайым төҙөүсе булғас, әсәйем дә төҙөүсе булғас, шул һөнәрҙе һайлағандыр инде. Ә инде сәнғәт училищеһында уҡығанда Филүс иҫләйһеңдер, мин плотник, столер булып эшләп йөрөнөм. Шәхсән минең һиңә һорауым юҡ, сөнки мин һинең турала бөтөн нәмәне беләм. Әммә бер һорау бар минең, Хәсән. Һин Ҡасан ҡайтараһың бурысыңды ди? Ятаҡта уҡығанда уҡылған бурысыңды. Алғайның 100 һум. һин төҙөгән, йә булмаһа төҙөүҙә ҡатнашҡан йорттарҙы күрергә буламы ул ҡайҙалыр? Һин ярға тиклем уҡып бөтөп эшләп тә өлгөргән кеше. Ул күп инде ул объекттар бар минең. Ҡайҙа улар? Сибайда иң беренсе 9 этажлы йорт. Мәсәлән, Демәк, бармаҡ төртөп күрһәтергә була. Бына ошо йортто була. төҙөүҙә Хәсән Усманов ҡатнашҡан дип әйтергә була. Бәлки ҡасандыр ваҡыт үтеү менән ул йортто Хәсән Усманов исемендәге йорт дип йөрөтә башлар. Юҡ, исмаһам таш элеп ҡуйһындар. Башҡорт мотлаҡ ауыл йортонда йәшәргә тейеш, тиҙәр әлеге ваҡытта. Ҡала мөхитендә булғанда хатта. Килешәһеңме һин ундай үҙ менән? Килешәм мин шөлә фатир булһа ла гел күңел теген ҡала ситендәге өйгә, ағас өйгә тартып тора. Һәм унан китке килмәй, үҙ өйөңә берәмәлә әйтмәй, һикереп, бейеп, йырлап өрһәң дә. Ҡаҙ һатып алып, аҫтырап китке килмәйме? Әйткәндәй, минең уйым бар инде ҡош-ҡорт, бәлки кәзә тоторға. Йорт тотаңда һинең унда урын етерлек Хәсән. Етерлек, но һыйырына барып бөтмәҫмен бәлки. Кәзәлә булды мал тип әйтеүселәр булмаҫтыр, бәлки. Кәзә һөтө бик файдалы тиҙәр. Һауған һөсә. Шәп тәҡдим ҡуяндар аҫрау. Ҡуянда, уны да минең уйымда бар. Тик әлегә түгел, сөнки гел генә юлда, гастролдар. Хәсән Усманов ысын ир егеттәр эшен генә оҫта башҡармай, ашыу бүлмәһендә лә ул оҫта. Һин дә күргәнһегеҙҙер уның оҫталығын. Күргәнбеҙ, әммә һинең кеүек тотоп ҡарамағанбыҙ. Димәк, Хәсән ағай, һин сантехник, һин төҙөүсе, һин ашнаҡсы. Ашарға шулай уҡ махсус һөнәр алып өйрәнмәгәнһеңдер ашарға бешерергә? Юҡ. Уны тормош үҙе өйрәтә. Филүс иҫләйһеңдер, һеҙгә аш бешереп ашата торғайным. Студент йылдарында. Студент йылдарында улар инде йәшерәк бит инде. Мин армиянан ҡайтҡан егет, ул бит инде Филүс 11-дән һуң гына килгән. Май айы итәбеҙ. Аслыҡ башланыр. Аслыҡ инде яшерәк торғайным. Сөнки ауылдан ит юҡ, картоф юҡ. Һәм инде 2 бүлмәгә бер аш бешерә торғайным. Ғөмүмән, ғаиләлә ашыу бүлмәһенә кем хужа? 2 тәкә бер ҡаҙанға һыймай тиҙәр бит инде. Шуның өсөн күберәк ваҡытты Зилә үткәрә инде. Ҡатын-ҡыҙ булараҡ ул бешерә. Ә инде мин ҡайберендә генә килеп ҡыҫылып китәм инде. Инстаграм өсөн генә. Юҡ, Инстаграм өсөн түгел. Улай да бешерәм. Ҡатын-ҡыҙға әҙерәк ял бирергәрәк бит. Ҡайһы берәүҙәр бәлки Инстаграм өсөн генә бешерәләр. Әммә ләкин аҙнаһына мин 1-2 көн үҙем бешерәм. Бына Зилә тотонмаған, әммә һинән генә бешертергән ризыҡтар түре лә барҙыр. Бар, мына балыҡтан мин быйыл бешерҙем инде күп кенә ризыҡ. Һин өҫтәп балыҡсы ла? Юҡ, балыҡсы түгел. Ҡармаҡ менән тик ултырғанды мин кешене аңламайым һәм яратмайым ваҡыт уҙғарып. Пенсияға сыҡҡас бәлки ултырырбыҙ теге. Ваҡыт күп булған. Ваҡыт күп булғанда. Ә хәҙерге мәлдә эшләр кәрәк. Барыбер дә Инстаграмда һинең ашыу тураһындағы яҙмаларың күберәк. Күп кенә. Ни өсөн булдырға булдың ғөмән һин был битте кем күндерҙе? Инстаграмдамы? Әйе.
Ну, теге замана башка, заң башка дегендей барыгыла битинде höйлөйдөр. Мына Инстаграм деп телдеринен төшмөй битинде мен кындым да кайда немеке деп Инстаграмды булдырга болдум. Айтканда Инстаграмдан тыш мен классташтар сайтында яратам. Онда мына халык ничектир активныйраак көйтөйт экен. Хатта контакт силтеримен салыштырганда эле классташтарда менин подружкаларым деп айтам. Онда контингент олорактар классташтарда олтуралар, а яштарында контактта актив рәвештә менин сәхифәмә инәләрендә карайдар, лайк коялар, менин менен аралашалар, хаттар да язалар. Зилә апай, тикшерәме? Һез кемгә лайк куяһыгыз, кемдә һәргә яга? Тикшермәй. Кысылмай да. Кысылмай. Беҙҙең бер-беребеҙгә ышанабыҙ. Беҙҙең йәш үтте инде. Беҙҙең йәш үтте инде. Бер-беребеҙгә ышанабыҙ. Шуның өсөн мин уныҡын ҡарамайым, ул минекен ҡарамай. Тыныс йәшәйбеҙ. Тыныс йәшәйбеҙ. Күберәк эш буйынса инде шул кәрәк инде контакт селтәре һәм башҡа селтәрҙәр. Беҙҙең теге ҡайҙа концерттар була, нимәләр, шуларҙы халыҡ белһен тип. Иғлан таратыуҙа ҙур ярҙам инде. Эйе. Ғөмүмән, бына һеҙҙең ҡала үҙәгендә фатирығыҙ бар бит инде. Ҡаланан ситтә лә йортығыҙ. Фатирға ҡунаҡтар йышыраҡ киләме әле ҡала янындағы йортҡамы? Әлбиттә, фатирға. Сөнки үҙәк баҙар бит инде. Бөтөн таксилар баймаҡ булһын, мәсибай, мәбиәлелме, беҙҙең эргәнән китә тигәндәй республика дауаханаһы беҙҙең эргәлә бит инде килгәндер тигәндәй инмәйенсә булдыра алмай. Сәйәсермәйенсә сығармайбыҙ. Шуныға Зиләгә лә әйтеп ҡуйҙым, әле Шельниковканан алайыҡ. Береһе лә килмәҫ ине. Сәбәбен табып килерҙәр ине бары. Шаяртыу инде әлбиттә. Сәнәгә һине яңыраҡ ҡына социаль селтәрҙә, шул уҡ социаль селтәрҙәрҙә үҙенсәлеге генә бер транспорт төрөндә күреп ҡалдыҡ. Ниңәлер һуңғы ваҡытта шул нәмәгә мода китте. Әзмәүерҙә ир-егеттәр самокаттарҙа йөрөй. Ул бит әлеге лә баяғы шул улыма тип алған әйбер бит инде. Иң тәүҙә үҙем йөрөп ҡарайым. Икәүләп барып алдыҡ, икәүләп йыйҙыҡ. Ну, ауыр түгел инде унда мынала күтәрҙең дә нығыттың, барыбер күрһәтергә кәрәк бит. Һәм инде иң тәүҙә үҙем йөрөп ҡараным. Ғөмүмән, самокат ул иң ғәҙел транспорт төрө. Уның үҙ ниндәйҙер фәлсәфәһе бар. Йөрөргә теләй икән. Үҙең Егеттәр беҙ Хәсәндең йортона, баҡсаһына етеп киләбеҙ, шуға күрә һынауҙы үткәрергә кәрәк. Хәсән ағай, аш һыуытмаһы булараҡ, һиңә ошондай һорауҙы тәүге итеп еткерәбеҙ. Йәйге эҫелә ашай торған 3 милли ризыҡ төрө. Ваҡыт китте. Окрошка. 2, 3, 4, 5. Милли ризыҡтары окрошка. Беҙҙеке башҡортса ғына микәтем, урыҫ халҡыныҡылар. Окрошканы йылытаң һурпа була ҡуя. Шуға ла милли аш төрөнә ҡарай. Икенсе һорау. Төҙөүсе икәнеңде лә белдек бөгөн, Хәсән ағай, шуға күрә. 3 төҙөүсе ҡоралы. 1. Кирка, көрәк, тырма. Тырма ул баҡса. Ярай эш ҡаралы бит инде. Эш ҡоралы. Мин дә һорау бирәйем ул һәм Хәсән, һинең кеүек күҙлек йөрөткән 3 билдәле кеше. 1. Вахит Хызыров. 3, 4, 5. Вахит ағай, алҡышлай һиңә. Ни өсөн Вахит Хызыровты иҫкә алды Хәсән? Сөнки уларҙың күҙлектәре бер төрлө. Вахит ағай бер яҡтан ҡоҙа булып сыға инде. Шуға ниңәлер күҙлек тиһәләр, мин үҙемдән башҡа Вахит ағай күҙ алдына килә ҡуя. Ғөмүмән, күҙлекте сисеп, линзаларына сығыш сәхнәгә сығырға теләк булманымы? Юҡ, минең туғандарым бар бит. Улар мине ҡабул итмәйәсәк. Күҙлекле туғандарым. Күҙлекте танымайҙар инде. Танымайыҡҡан могут. Мин шулай хәҙер күҙлеккә күҙләренә баҫыра алмайым. Эксклюзив. Авария яһата яҙды. Иҫкәртер кәрәк. Һәм беҙ һорау алыуҙы бөтөрәйек. Әйе. Һары төҫтәге 3 ризыҡ таата. 1, 2, Ары төс. 3, 4. Рисм. Лимон тиң исмаһа. Ҡауын тиген исмаһам. Абрикос. Был нимәтер анда әйтә, ир-егеттәр бешергәндә ризыҡтың төҫөнә ҡарамай, тәменә ҡарай. Юҡ, һәм шуны азыҡланыҡ. Ир-егеттәр Хәсән
аш-һыу бешермәюдән. Бары тик Зилә бешергәндә һуң гына теге Инстаграмга фото өстәлә. Гомумән әйткәндә, әле дөрес туклануга Зилә күсте инде. Ягъни яшелсәләр генә ашай. Яшелсә һәм бутка, менә шуның мактар күбрәк үзе Барына бетте бешкән лә яйлап шул дөрес туклануга күсерә. Хәзән һиңә күсер алдынан табиб белән кәңәшләшергә кирәк. Әйе. Күтәртеп ятуыңда. Былай да елгә каршы бара алмайбыз. Әйе. Кефәгә таш тултырып биргән. Ирбит салып. Менә ошо светофордың куюуда минең дә көсөм бар. Монда нык күп авариялар була торгайны. Бер 4-5 ел элек. Әйе. Хатта үлем осрактары менән фаҗигалар күбәйгәс, без инде подпистар иеп, мин хат эшләп, республика башлыгы исеменә язылды һәм инде әлбәттә Динар Загеч Гилмутдинов исеменә. Күп тә үтмәй, бер 3 ай, 4 ай эчендә менә ошо хәл ителде. Хәсән ага, һинең кулың кайда гына итмәгән, светофор куйганның, Сибайда йортларга алган, Әйе. мебель йыган. Беренче машинаңды хәтерләйм. Беренче мәхәббәт онытылмый. Әйе. Беренче безнең 9нчы модель яшел ВАЗ. Теге өйрәнчеккә генә тип кулдан алырга булдым. Ни өчен дигәндә төкелһәң дә, бәрелһәң дә Йәл түгел. Йәл түгел, әйе. Икенчеһе инде аны Фирус белә. Ижап партнёры өр-яңынан алдык. 10 ел шул машинала йөрдек. Ул машина менән кайда гына булманык. Нимә генә ташыманы? Нимә генә ташыман менә өй салып атканда ла арт ягына аппаратура тибез. 4-5 кеше ат көсө аның 75 генә ине, двигателе бәләкәй генә. Республика гына түгел, сетке өлкәләрдә урап сыкты бит инде. 320 мең мин оныңа үттем. Юлдарыңды ремонтлауга да хат язам, һинән дә һәйбәт кеше. Безгә кунакка йөрү күңеллерәк, тигезрәк була. Мин уны кисә генә уйлап куйдым, Мөнир Габдулловичка шылтыра торган дип сельсоветка. Гомумән хыял дип аталган безнең касаба, ул аэропорт эшчәннәренә бирелә башлаган 92 еллары инде. Һуңнан инде яйлап, былай кешеләр дә һатып ала башлаган йер участкаларын. Күп кенә летчиктар минең күршелә яшәйләр. Борт инженердар Һәм стюардесс. һәм стюардесса. Стюардессалар белмәйм, шул летчик Роберт ага минең эргәләренә. Бер тапкыр хатта ул эшләгәндә мин Мәскәүгә устым моның. Рейсы менән. Барыбер әйтеп бара бит исем фамилия. Бушлай гына алып бардым. Бушлай түгел. Үзе лә белмән, ул кайткас кына әйттем. Әйтергә кирәк, һин бушлай алып барырсың. Шейхзда Бабиш исемендәге премия алгаста, премияла ошо ергә инеп китте участкага. Хатып алган да. Килебеттек, хөрмәтле телевизор караучылар. Hürmetli tamaşaçılar, biz Хан Харайесінде, дөресрәк Хәсән Харайесінде. Һәм өстәлдә күргән яшел сәймешлек улардан баксаһында үсә. Мөгаен дә бу ишек алдына ингәндә күргәнһегездер. Өстәп безнең бүгенге кунагыбыз баксасыла. Шулаймы? Әйе, бакса инде теге бер гомумән ер кешеләре бөтен бөтен авылдан сыккан балалар, улар бит инде баксага тартыла һәм без дә шул җәһәттән шул урынга килеп урынлашкас бакса үстерергә дип булдык һәм беренчедән ул экологик яктан бик таза. Үзең үстергән әйберде берип ашаһың бит инде. Икенчедән уны Зилә әзерләгән шул авылнык тәмле. Эшкә өйрәтү балаларны шул җәһәттән Тәрбия ягынан да файда бар. Әйе. Һәм һезнең өегездә экологик йорт. Экологик йорт һәм оның бидәлешен хөрмәтле тамашачылар һизгәнһегездер, Хәсән Усманов үз кулдары менән яһаган. Ул булһын ишек яктары, ишектәр үзләре һәм башка сагы матур бидәктәр. Почта ящигына диклем эшләнгән. Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге матур гаилә менән һезне янәлә таныштырабыз. Уларга әлбәттә зур рәхмәтлебез. Зилә һәм Хәсән Усмановтар һәм уларның улдары Урал.